Hanjibang Nilisami Gitanjli Hansepi, Aprangsi Berta Tepi Arjuikta. Umpanai division ke parlo rong Croatia rong atum tawar ka viajok ke dam ke bang kisung. Noharjan Agustin Kamsa Model Village long Bokajan EPDC alatum cerok tokamai kangni. Ninghang alingsi arni bang ke cuahan aok anam ke bat Municipal Board Council apan jakong papop. Adim jong Rapi Cancer Institute Medical College Adungamat kepang nijia bangke tebok ong lupusi cerok tok atum cepaklang. West Karbi Anglong Amri Constituency Umpanai Division ke Parlo Ulukunci Amtereng Bazar Road Mukindur Rongput Rongkri sia tumatowar non puanta Sorkar tum kelangpon thekpon long lelang pusi hadak arada tumpen ningjerinti Lason si aningkan dambom pen radatum akisung cecak nanglo Lapusi kacilang kidam je phananta kisung phonanglo non barla porahut gari motor kedam unji ke aphialamlo ikeng pen kedam aphanta kisung pik ansi lasi hadagarada tumpen ningkan hinia prang arlong sangti ke thokje aphan engineer aphan tuning rilo setame lapu engineer abang maintenance aphan Karbiang Autonomous Council pen fana vepu thakok si radatum abidi jut koglo lason si kedam tanganing kantame dolong pen kahin nodak penajok PWDSDO aphan lapen SA atum aphan cingki pen cerabdun popu alam cakateng pen klempon pedet si rad atum hithi kulat kedam jiatowar nangko gajok habit pen theng piwan si dolong semar ponlo lasi nonomat ke labang so dolong si celeng bomlo putar pherangke aphan pachini pon nonne la ulukunci UAB road bu along se non dulo nonne la Karbiang no rada pan la suat tuara homoisa se peklangi pusi la da karjablo atima hin la suat tuar pen rong crazy rad atum la suat tuar pen kaita helatiti an la suat tuar langnon nanglitum la sona tuar pen koson se gari mate keng pen koson se par unjima munitum la se Karbiang long council tumpan chuningri lo mate PWD asor department asor panta chuningri lo emergency fund maintenance fund pensi lasua graveling kurinai lasua barikha lom pusi chuning lasi Karbiang Autonomous Council CM tuliram ronghang lapen local MAC aphan towar nang kasemar PG aphan si chuning ripon athe election aporahut alam chake towar nang selam pipo pusi ke baipon setame haida da philote adim anta nangpa lele pusi akoi pipon umpanai pen David Singh Teron News Fast Karbiang Long Manghume me lockdown e seksi arniwang ke choahan ahormu ador lamtoy ave pin pensi pabat jakong kedo Dipu Municipal Board mate council aphan berchek si munit atum aning hangaling lockdown our side to endun si han ok lapen kapre ahormu adoranam ke paso lake radatum si arniwang han kachonam atum si chinilo son si aprang han parvo e pengalong sika kep adim non ke sika ingkoy Langa ok ilin sika pharo hiniadim pharopli lata anam chingbarbe phak ok sika pharo ke thom sonsi arniwang kenang sorahan ok ador ke parlu bangso avarsai ke parlu longaret ke municipal board atum kilang kachari avidet apoluma mate lockdown esek anam endun me pu atowarsi ke tholuma puta chirok togara atum pen ningjerinti seta pu pe ria kulat abangke kai atengsi ador enbom pinpur me lockdown esek Ong dunga datum tangka kelong athayave kisung pusi hangjo seta han abangke arniwang si ador karlu seta saijokje ador soda apita namnangko mati namdet tangte ihinanat langdam pulote rat arideng tangka dorep do puta jongme News Desk Report News Fast Karbiang Long Piniwes Karbiang Long District Angkangarlo Jengkha Pranavananda Vidya Mandir along Pining HSLC Asatlangki Undunatumapan Karchomai Kapadopon Mayalong Pranavananda Vidya Mandir Principal Moharat Chesong Terang Pensi Cepahem Pupon Karchomailong Aluhi Sarpoman Pengpen Karbianglong Autonomous Council EM Mongol Singh Timung Hamren BDC Chairman Sar Singh Thangcho BJP Hamren Mondal Committee Amaipu Biren Singh Tisu SMC Amaipu Japan Tisu Pendanglok Ki Ongdung School Than Bangatum Chetong Dunsi Bangthong Kepra Sirkep Abangpu Satlangki Undunatumapan Nong Ipajir Dun Renti Labangso School along 1st Division Bangkep
Second Division Bang Prey Phok, Third Division Bang Prey Kithomatum, Sat Langalong Chipaundun, Lam Thialong, E.M. Mongol Singh Timong Kezai Ponke, Luke Charlie Henlo, Kaya Milur Asonlo, Lu Thekte Pulote, Pirthe Ingtingkuk Asonsi, Manpo, Lasi, Kadok Kawe Luke Charlie Atumta, La Anso Seke Thek Nangji Aphan Kabor Ipon, Hurnangji Puta, Lam Thialong Jaipon, La Penke, Non Labangso School along Kenang Sot Ahor Muanta, Kerap Kepajer Ponji Aphan, Lam The, along Jaipon. Dongka Mukampen Komal Kathar, News Fast, Karbi Anglong. Difu Manja Towar Amuki Bangwit Hektik Buke Akimia Lam Kalilo, Jesimet No Mile along RCC Dolong Kesalam Jipu, Longli Pahudet Api, Jeklo John Pli, John Posai, Ington Kokajok, Nonanko Pan Putowar Keto, Longli Kang Tui Kang Dayatowar, Kibiajok, Gari Kevek Pere Meme. Lason apora hut pini ihumatrak agari cingthang lokajoini pupu gari kachepek jiaphan akisung dorenti lasi labangso tawar prap jinpen jakong kedo konsilatum arlong longle ke thong jiaphan si gari kebe katum chunengri athe non barla apor arwe longli pon etiti uta radatum pachini News Text Report News Fast Karbi Anglong Lahorizan Nirmal Kumar Tea State Company along Lialam Kia Puthak, Perangkia Mai Kangni. Lasolong Ompuing TP Pen Pachinia Tenke, Bangso Tea State Kenny Lihemasor, Late Robin Brahmasi Kinam Dun Tang along Lilo, Lapen Lahorizan Nirmal Tea State along Lake Kinam Dun Alam Ke, Apranke Amar Kumar Khato along Lake, Lasopi Amar Kumar Khato Bang, Haluman Tea Company Dumapan George Dedlo. Lasopi Haluman Tea Company along Kam Clem to Japan. ICICI Bank atumalong loan to enlo Lasopi Haluman Tea Company atum sitami ICICI Bank atumapan loan ka chitui dorde de rajok Haluman Tea Company atumta auction pitu derlo auction pidet pen Nilihema Sorsi longdunlo Nilihema Sor auction endun therapy West Bengal Company along loan ke NG apan apele kezi Dimapur Sorpen Nilihema Sor loan ke NG aputa kachingwai ji apan Tea Garden along an apele kezi abang nanghanglo Lasto ke dama hutsi Nilihema Sor Late Robin Brahma abang original document anta pon laplo. Lasto pena pit Nilihema Sorta hem nang chilili lapen a dokumenta chilong le derlo. Lapen nini thoma pit khatkati police station along Lamhoi PC Assam police lapen Nagaland police chilang pen kiri kakuru ka sai deng pen Late Robin Brahma kititang arpung sa biria longsi kititang arpung longpon lo. Bonta original document amukhale longpon pedadlo. Lasopit original document kangbo putakta lamhoi pipitlo. Lasonsi nona bangki Late Robin Brahma chewoidet penapit document do anta ampuing TPMN transfer jiephan NOC Karbi Anglong Autonomous Council Authority tumalong chohangdamlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Authority tumpen permission pipitelo. Lapen kedam tang surihinira kretro kaningkan Doneshwar Inti Revenue Department ke dobo mahut judgment nang palelo. Lasonsi Doneshwar Inti pen ahok pedakang sai kilong nang jiket nang lisi long nang po. Sitame mo apit chebhong sai mate cheheli sai lama bang avidet nang jipua lama bangke nang thandun lo. Laso tengsi Lahorizan Karbi Anglong akedaya long leke Nirmal Kumar aparmana bangke apele khezi naga aphan pidetlo. Lapen Karbi Anglong anata bangke ampuing tipi aparman lo pusi halaso hut Doneshwar Inti pen pangdak lo. Laso judgment copy lapen order lo chehang piklo penap dik lewang nun lapu laben puamat non puanta nang pipedat kangjang. Lasi Karbi Anglong hampang asong lapen soar lo asong ahin tumapan chuning ripen nang cherap cheto duntha lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atumta prabjin pen NOC lo niliphan nang kipiji aphansi chuning ripon. News Text Report News Fast Karbi Anglong. Non malam sofan bertain ton sinem. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or
8472-039-605. Berta kang tonpen nang chiroi thulo. Pini Nahorijan Agustin Kramsa Rongasar Hemalong APDCL Bokajan Subdivision SDO Dhrom Singh Rongpi Japon Linsi Cherok Tokamai Pedo Bangsolong Bongso Lekte Agustin Kramsa Lili Terangpi Dimapur East Police Station OC Lapen Dilai Police Atum Chetong Dunsi Cherok Tokamai along RDP Dun Merihing Amekonatsi Kelelema Pacetang Etpo Lasoalam Rongasar along Palenon Laso Tingsi Nilitum Rihingami Pali Etpo Busi SDO Dhrom Singh Rongpi Chakpon Bangso Mayalong Akejoy Pen Laipal Ron Ponsi Bill Alu Kapachokpon News Text Report News Fast Karbianglong Team Karbianglong ke jalin CM Tuliram Rong Hangpen Kabor Ipon ajoini Dipu Medical College Pangni Dedapi Puthot Karbianglong Arata Parman Dipu Civil Hospital Abanalong Amatsi Cancer Institute Pangni Jie Phanpura Kedamtang Arnia Dim Jongpon Seta Nona Bangke Kamatha Parlin Paksi Medical College Adung Judicial Court along Amatsi Bangso Cancer Institute Pangnipo Lapen Prabjin Pen Judicial Court Pacheterek Toilo Pusi Angkrak Pen Birtalong Athe Medical Hospital Adung Amat Cancer Hospital ke Pangnia Bangke Medical College Pen Tebok Onglo Lapen Asap Helo Cernangji Apollo Pusi ke Thekere Lapen Cherok Tokararatum Alam Chethanwinti Athe Hospital ahem che sanglute ko anki mejine puta ke Thekere atum ningar lo alam che paklangwinti News Text Report News Fast Karbianglong Korkanti constituency arlo phong birika hawarlong mai padupon Bangso mayalong pini phong birik lem sakimi ingpupon Bangso lems nonamat ad hoc lapen nonamat Chiklojon Trokaphan Chairman Rajesh Kiling lapen Secretary Rustom Bey lapen Bangkre Trokaphan Arpupek lapen Bangso long rong kretrok parlolo Pini Bangso mai BGT so pen mai charipon Mayalong EM Raju Tiso Aluhisar po man pen Chutongdun Lapen Bangso Mayalong ARCS Firoz Inti VDC Chairman Kogen Tiso Gram Kendra Mohen Teron DTC Ward number 3 Dhorom Kro Lapen Thon Singh Rong Hangatum Chutongdun Dokmuka Pen Longkiram Teron News Fast Karbianglong Pinia berta lansi pajutlo domi thakme kardom.